From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Mountains, if I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ni yadra vinaka, ni mata vinaka mai na mataka nikua. Kerea meda duri vata na mataka nikua. Kerea meda duri, duri, duri. Hallelujah. Sa rui vinaka na Kalou. Amen. Rogoca na nomu yaco mai nikua, sega tale ni dua na ka, na loloma ga ni Kalou. Hallelujah. Vuka mada ga vei koya duri tu qori yasamu, kida vei koya. Solia mada vua dua nomu mata dredredre vinaka. Hallelujah. Same 100. Dou ia na sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou qaravi Jiova ena marau. Dou taura mai vua ni dou sa sere tiko. Dou kilai Jiova ni sa Kalou ko koya. Haleluya. Sa i koya ga sa buli keda, ka sega i ko keda, eda sa nona tamata kei na sipi ni nona vanua. Dou curu mai ki na nona matamata ni koro ni dou sa vakamolimoli. Ki na nona loma ni bai ka vakavinavinaka, dou vakamolimoli vua, ka vosa vinakataka na yacana. Ni sa yalovinaka ko Jiova. Amen. Ka sa sega ni mudu na nona yalololoma. Ka sa yacova na tamata kece ga na nona yalodina. Haleluya. Lako mada mai nikua, da laveti koya mada nikua, cavuta mada dua na vosa. Haleluya. Kilai kina o koya, Turaga, ni sa rui Kalou vinaka. Ni sa rui Kalou cecere. Sega e dua me vaka i kemuni. Haleluya. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou seretaka vei koya na sere vou. Dou reki, dou rekitaki koya. Io. vaka i kemuni. Oh, hallelujah. Kalou sa rui vinaka, sa rui vinaka nomuni. E kilikili me rokovi ko Jisu. Ni sa dodonu, ni sa dodonu me dokai na Kalou. Hallelujah. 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 Keimami laveti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Kalou, mo ni dokai, mo ni rokovi, mo ni laveti, mo ni vosa vinakataki. Kalou vinaka, Kalou yalovinaka, Kalou yalololoma. Kalou, ko ni sa dau kauwaitaki keimami. Keimami tacake ena mataka ni siga edaidai me keimami kaya vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Kemuni na Kalou cecere, kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Kalou qaqa ena mataka ni siga edaidai. Sega ni dua o ni lewe rua kaya na neimami Kalou. Keimami duri na nomuni loma ni vale me keimami kaya, Turaga, ke dua na ka me keimami vakaliuca, ke dua na ka me keimami vakabauta, ke dua na ka me keimami muria na iotioti ni gauna, Jiova, na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami lako mai na Kalou, keimami lagata na sere ni vakavinavinaka me keimami vakacaucautaki kemuni ni ko ni sa rui Kalou vinaka. Keimami lagata na sere ni sokalou me keimami sokalou vei kemuni ni ko ni neimami Kalou. Masu sa cabo tiko na vakavinavinaka, cabo na vakabauta. Ni keimami kila le rua se le tolu era soqo yani ena vuku ni yacamuni, o ni sa tiko vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa kidavaki kemuni na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa kidavaka na Yalo Tabu ni Kalou, koya sa tiko ena loma ni vale ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo. Keimami sa vagaluya Turaga, vakacala, vakadaroya na veisasaga cala kece ga Turaga. Ka keimami vakatusa Turaga oqo na soqo Turaga, o ni na toso ka vakacoka kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, tauvimate era na vakabulai. O ira na yali era na kune, o ira na mate era na bula. Vakatataro ena saumi, bula kavoro ena vakataucokotaki ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo, keimami sa cabora ki vei kemuni. Porokaramu na ituvatuva Turaga, nomuni tamata, nomuni lumuti. Kauta tiko mai na nomuni vosa, keimami sa vakabauta Turaga. Nomuni vosa ena lutu na kena gauna donu, na kena gauna. Keimami sa vakabauta Turaga, na kauta mai na bula, na kauta mai na veisereki. Lagilagi cecere tiko ga ki na lomalagi na yacamuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Masu sa cabo na vakavinavinaka, cabo na vakabauta ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Aleluya. Da dabe sobu tiko na mataka nikua. Tara mada ga na liga i koya dabe toka na yasamu na mataka nikua. Ia, tara tu mada na ligana. Praise the Lord, e? So mada na gauna da veitauri liga tu, se vaivi? Praise the Lord. Raici koya, raici koya tu na dabe toka i liu, i muri. Da sa vakavinavinaka ni da sa tiko ena vale ni Kalou ena mataka ni. Tukuna vei koya dabe toka yasamu, sa tiko donu. Dua na kena ivosavosa vaka tiko, miracle happens in miracle territory, e? O sa tiko donu ena territory ena mataka nikua. Praise the Lord. Da vakasausau vua na Kalou ena mataka nikua. Ena vuku ni veiliutaki ena loma ni valenilotu vinaka oqo, au sa tu na mataka nikua meu kidavaki iko. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, taciqu, ganequ ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na yaco mai na mataka nikua. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka ni rawa ni da mai sota, da mai veirai, ka da raica ni bulabula vinaka. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa vakavinavinakataki sara tiko vakalevu, o ni sa kidavaki taucoko sara mai cake, i ra, vakatalega kina vei ira na dabe tiko mai na foyer ena mataka ni siga edaidai. Da kidavaki ira talega na sema bula tiko mai ena biau livaliva na mataka nikua, na lotu kaburaki, vakayacori tiko yani ena World Harvest Centre, na itikotiko liu ni Christian Mission Fellowship International e Viti. Keimami sa kidavaki kemuni na veiyasai vuravura, na veiyasai Viti. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, keimami vakabauta vakalevu na ivotavota keimami na vakaivotavota, ena dua tale na nomu ivotavota na wekaqu ena mataka ni siga edaidai. Da sau mada da vakakidavaki ira tiko ena mataka ni siga edaidai. Mataka vinaka, se vakaevei? Sega ni tukuni me wini ga o Viti na bogi, sa mataka vinaka. Mataka vinaka me mataka ni vinaka tu ga ena veigauna, ena veisiga taucoko. Ka da sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vica tiko na wekada era na biuti keda tiko na vica na gauna lekaleka na lakolako vakaqito. Kerea me ratou na gole sobu tiko mai na turaga Varayame Nakarawa, Josefa Joji, Timoci Duaidelavuvu. Ratou qito tiko ena timi vakatokai tiko na Vuna Brothers. E Vuna Brothers, au vakabauta na timi mai Taveuni qo. Ratou siro sobu tiko mai nikua kei ratou na qase me ratou na gole tiko mai. Lakolako tiko vakaqito. ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka tiko ni rawa ni da mai talaci iratou, rawa ni da mai masulaki iratou tiko nikua. Ratou gadreva na kaukauwa, na qaqa, au kila ni sa vakayacori tiko na tereni rara. Praise the Lord, e? Dua ga mai na ligada, da masulaki iratou. Sereki tiko mai na kaukauwa, na icegu kei na kila ena vuku ni qito ena mataka ni siga edaidai. Turaga, meu sa cabora na nodratou bula na nomuni tamata, ratou na cauravou, na turaga era sa duri ena mataka nikua, keimami sa masu vakaisoqosoqo lotu ena vuku ni nodratou bula, na gagadre, ena vuku ni nodratou lakolako vaqito. Masulaka Turaga ni ko ni na solia tiko na kaukauwa, na cegu. Vaka tale ga kina Turaga na kila ka me ratou na qarava vinaka kina na nodratou itavi ena buturara ni qito. Tou sa talai iratou tiko ena mataka ni siga edaidai Turaga. Vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua. Ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, keimami sa duavata ena masu oqo, ena yaca i Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vakabauta tiko, sa vakila tiko na draki sa duatani ena mataka nikua. Dabe dei ena mataka nikua, na gauna ena qai voqa kina na vunau, na vosa ni Kalou ena mataka nikua, vakabauta na sega vakadua ni o na lesu lala ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Kaya tiko na Maciu na kena wase 11: Ni dou kauta mai vei au nomudou icolacola kece ga, au na qai vakacegui kemudou. Kemudou vakadua sa oca ka colata na icolacola bibi. Tauvimate na icolacola. Vaka tale kina na bula kavoro na icolacola qori. Kevaka o vakatapako tiko qori na icolacola, ni o kauta donu mai, ni o kauta mai vei Jisu, o na bula, o na vakabulai, o na sereki ena mataka ni siga edaidai. Bera ga ni da taura na noda isolisoli ena mataka nikua, da na rogoca vata mada ga na noda itukutuku me kacivaki tu vei keda, me da vakananumi tiko ena vuku ni veiqaravi ena loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro 31, 33, 34 kei na 35. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. History is unfolding in the heart of Oceania. The Global Church Network, a powerful alliance of over 2,650 ministries, is uniting for the first time ever in Fiji. Synergize and network with 1,000 passionate leaders from across Oceania, gathering for a 3-day explosion of inspiration, connection, and revival. Join Dr. James O. Davis, Dr. Leonard Sweet, Dr. Timothy Hill, and a powerhouse lineup of speakers as we synergize efforts and mobilize hearts to fulfill the Great Commission by 2030. And the best part, registration is just $100 Fijian and includes lunch, dinner, and a summit booklet, and free access to the School of Divinity website. Download the brand new Global Church Network app to easily register, access resources, and stay connected. This summit is open to everyone who wants to be a part of something greater. Register now and secure your spot. Contact the CMFI National Office on 3397472 or the World Mission Office on 3398901, extension 120. You can also email us at finishoceania@cmf.international. Together, we can achieve the Great Commission. Join Dr. James O. Davis, Dr. Leonard Sweet, Dr. Registration is just 100. Bera ga ni da taura na noda isolisoli nikua, ikuri ga ni tukutuku vei keda na matasere qo na Mass Choir, ra vakaitavi na koniferedi ni Wesele. Ena vakayacori tale tiko na vuli sere ena 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti. 7 na kaloko na yakavi ni Moniti, ia na yakavi ga ni mataka. Sa kerei meda na lako taucoko tale tiko mai kina. Qo na vakavakarau tiko ga ni ka sa kacivaki tiko ga na summit. Eda na vakaitavi tiko kina ena vica na bogi oya. Au na kerea meda na lako ga na noda lesoni ena mataka nikua. Ni bera ni da taura na noda isolisoli, meda na vakananumi tiko ga ena vica na ka, turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. Raica na Vosa Vakaibalebale, na kena wase e 21. E rua wale tu ga na tiki ni Vola Tabu au vinakata meu tauvi keda ga kina ena mataka nikua ni bera ni da taura na noda isolisoli. Vaka tiko ga na kena rorogo eda sa raica tiko va na screen. Na nona gagadre na tamata vucesa sa vakamatei koya ga, ni sa sega ni via cakacaka na ligana. 26, na kocokoco sa kocokoco ga, ia na tamata yalododonu sa dau soli me oti sara. Kena vakadewa makawa tukuna tiko vaqo, na tamata yalododonu ena dau soli ka ka sega ni yala. Praise the Lord, e? Kena ibalebale, na tamata yalododonu ena soli tiko ga. Na daukocokoco, tukuna tiko vaqo na Vosa Vakaibalebale, o koya ena daukocokoco tiko ga, na kena vakadewa tale ga vakamakawa, ena siga kei na bogi. Tukuna tiko vaqo, sa kocokoco ga. Sega ni tukuna tiko ena siga kei na bogi, e kena ibalebale, it's a long process, e? Ena cakava tiko ga. Ia na tamata yalododonu sa dau solia me oti sara. Kena ibalebale, ena lako tiko ga na ka vakatokai na nona soli ka. Ni da lako raica tiko na ilakolako ni CMFI se na ka vakatokai na valenilotu qo na World Harvest Centre, na tiki ni Vola Tabu qo e dina tiko vei keda. Na soli sa lako tiko ena loma ni valenilotu qo sa tawa vala rawa. Praise the Lord, e? Da soli mai na vula sa oti, da soli macawa sa oti. Sa kacivaki tale qo, ena yakavi ni Vakaraubuka mai qo, eda na mai tau soli tale kina vakaisoqosoqo lotu. O ira na tamata yalododonu era na soli tiko ga me yaco sara ni cava? Ni cava? Oti sara. Dau solia me oti sara, e? Kerea me biu cake mada na noda visionary statement. Biu cake mada na noda raivotu. Da raica mada na raivotu ni soqosoqo lotu. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni da raica cake oqo era tu kina so na kuila. Na kuila oqo, na kuila ni veimatanitu ena veiyasai vuravura. Kena ibalebale o Kilioni tiko mai Burundi, o Chung tiko mai China, o cei tale? O Partap tiko mai India, o ratou mai Sri Lanka, mai Cambodia, vaka tale ga kina mai Latin America, era tu kece tu qo. Ni da raica na noda raivotu, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, e volai tiko vakapalagi. Na qai via lai wilika, na qai wilika. Levu keda sa kila tiko na raivotu qo. Na kuila kece qo e rokataka tiko na veimatanitu, e matataka tiko na veimatanitu. Na kuila tale qo e matataka tiko na veimatatamata. Na kuila kece qo kei na veimatatamata taucoko tu qo, era tu ena loma ni ka vakatokai na raivotu qo. Praise the Lord. Wili kina na World Harvest Centre vata kei ira na vakarorogo ka ra sema tiko mai ena lotu kaburaki ena mataka nikua. Baleta na cava? Baleta na valenilotu qo na yacana na World Harvest Centre. Kena rawarawa sara. Tukuna tiko vaqo na noda tiki ni Vola Tabu, o ira na tamata kocokoco era na Kocokoco tiko ga. Praise the Lord, e? Kena vakavakadewa tiko ga, e vakamacalataki tiko ga na tamata maqi, na tamata e sega ni dau so. E taura tiko ga na ka, e dina ni taura tiko na ka. Baleta kaya tiko na vosa ni Vola Tabu, a nei Jiova ko vuravura kece ga, kei na veika kece ga, kena ibalebale sega ni dua na ka e noda. Ka eda rawata tu qo, eda sa qai taura tiko ga, eda qai maqitaka tiko ga meda taura. Baleta na cava? Ni sa tarai keda tu na yalo ni koco. Vosota sara, vosa bibi. E tukuna tiko na vosa vakaibalebale. E tukuna vaka oqo, ira ga na tamata yalododonu era na soli tiko ga. World Harvest Centre, era na soli tiko ga. Praise the Lord, e? Ka tiko vei keda na, au wilika mada vei keda na tiki ni Vola Tabu me bera ni cava ena mataka nikua. Ka tiko vaqo vei keda na ka e vakatokai na Ia na kena vakadewa makawa. A nona gagadre ena vucesa sa mate kina ko koya, ni sa bese ni cakacaka na ligana. Sa dau kocokoco ko koya ena siga taucoko ka bogi. Ia na tamata yalododonu sa dau soli ka, ka sega ni cegu. Praise the Lord, e? Ni sa tiko ko vuravura ena sega ni vakatukuna, tukuna tiko na Vakatekivu na kena wase 8, tikina e 22. Ni sa tiko ko vuravura ena sega ni mudu na vula ikelikeli, se na vula iteitei, kei na vula itatamusuki. Kena ibalebale, na ka taucoko eda cakava tiko sa vakaivolatabu tiko. Macawa oqo, macawa sa oti, macawa tale mai oqo. Wili kina na Siga Tabu nikua, turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ya na noda raivotu. Ya na nomu kei na noqu raivotu. Yalovinaka sara. Mataka nikua, World Harvest Centre vakadeitaki iko ni daru na cakacaka vata tiko ga ena ka vakatokai na raivotu. Ni soqosoqo lotu. Ni da sa raica na tamata era sa vosataka na soli, era rukaka na soli, na ka kece ya, da vakavinavinakataka ni ra sa cakava tiko e dua na ka. Baleta ya na nodra raivotu. O iko vata kei au, daru davo ga ena ka vakatokai na nodaru raivotu. Baleta na cava? Na kuila ko era tiko qo. Matataka tiko na tamata era dabe tu e cake qo, era gadrevi iko, era gadrevi au. Vuqa na gauna dau mai tukuni e cake qo. Ya na vuna era dau lako mai kina, era dau mai tukuni yalo, era na dau kaulotu. Era qai dau vaka tiko na nodra vosa o ira. Vinaka vakalevu World Harvest Centre na masu. Kena ikarua, vinaka vakalevu World Harvest Centre na veitokoni. Na soli. Praise the Lord. Baleta eda sa soli tiko na veisiga tabu, lako yani na valenivolavola lailai ya. Sa davo koto mai kina na ka vakatokai na noda raivotu ena loma ni valenivolavola. Sa qai dau lako kina na nona veiveidai wavoki. Kauta wavoki, soli wavoki. Vakadewataki wavoki. Eratou lai vodo mai Burundi, me ratou lako tale na dua na tai ki dua, me ratou kauta kina na kosipeli. Eratou taubale tiko eratou mai Cambodia, eratou sa voli nodratou motopai, eratou toso. Praise the Lord, mai veivanua tale eso. Ka da vakavinavinakataka ni lesu tale mai na ka taucoko ya, mai na kuila, mai na raivotu, mai na veimatatamata taucoko ya, kei na valenivolavola ya, lesu tale vei. O cei vakania tiko na valenivolavola ya? Ko na vokete qo. O cei vakatawana tiko na vokete qo? O iko. Sa raica na kemu yaga kei na nomu ka talei na mata ni Turaga ena vuku ni cakacaka ni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Ni soqoni taucoko mai na veimatanitu kece qo, na veimatatamata taucoko tu qo, era sema tiko ena ka vakatokai na raivotu, curu ki na valenivolavola ya, ena qai lai laurai ga kea o cei? O iko vata kei au, ni daru a dodoliga tiko. Iko na ka talei. Tu tale ga nikua ena vuku ni veiliutaki meu vakavinavinakataki iko. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, nomu yalodina tiko ena soli ka. Vakasausautaki iko mada. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu. Vei kemudou mai cake, vei kemudou i ra, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na foya. Ka vaka tale kina so na wekada era sema tiko mai na biau livaliva oqo, era dau vakauta tiko mai na M-PAiSA, na bank account, biu tiko mai kei na ka vakatokai na nodra soli, baleta na cava? Baleta na kuila. Kuila ni cava? Matatamata. Matatamata cava? Na raivotu. World Harvest Centre, vinaka vakalevu na soli. Da cuva sobu na masu, bera da tauca tiko na noda isolisoli ena mataka nikua. Turaga, vinaka. Keimami solisoli. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami tamata yalododonu. Keimami sa cabora Turaga na yalo ni kocokoco me vakarusai levu. Ni vakasucuma ki na matanitu i keimami na yalododonu, na yalomasavu, na yalo ni dau soli ka. Me rawa ni keimami duavata tiko Turaga na ilakolako ko ni a raivotutaka na Kalou ena iotioti ni gauna. Keimami sa cabora tiko na veisolisoli yadudua, na veiliga vakayadudua era dodoliga nikua, na ikatini, na imadrali, na veika era vakabauti kemuni kina. Vakalougatataka, vakalougatataka na nomuni cakacaka, na veiyasai vuravura, na veiyasai Viti. Rokovi dokai tiko ga na yacamuni. Keimami masu na vakavinavinaka, masu na vakabauta, na yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Taura tu vei keda na noda isolisoli, dua tu vei keda na sere ena mataka ni siga nidai. Au sureti kemuni. Au gadreva na bula na ilumu e ui tale. Vakasinaiti au. Meu bula mai na ca, na ilumu. Tucake vata mada ga. Tucake vata mada. Laga tale tu mada na italatala ni sere, Yaga Vei Au. Sokalou mada ga. We worship you. Mo ni rokovi, Turaga. Mo ni rokovi, Turaga. Levu na ka e sasagataka tu vakabalavu na mataka edai. Sa na tekivu me kacakaca bote. Sa na tekivu me tatadoladola. E sega na mata e raica, e sega na daliga e rogoca, e sega na vakanananu e kunekunetaka rawa na ka e vakarau cakava na Kalou vei ira ra lomani koya. Namaka na Kalou na mataka edai, vuvale. We welcome you, Holy Spirit, in this place. A kidavaki kemuni Kalou levu na Yalo Tabu ena loma ni vanua oqo. Vinaka vakalevu na nomuni agilosi. Vinaka vakalevu na veivakabulai, na mosi ni utu, na mosi ni ulu. Na tauvimate kece ga e sa vakabulai tiko na gauna oqo. Aisea 53:5, na we ni kemuni kuita. Au sa vakatusa na bula ena mataka edai. Sa yaco na bula na mataka edai. Aleluya. Rai mada ga vei koya tiko e yasamu, tavi koya. Sa yaco na bula, sa yaco na bula. Tu cake tiko ga, tara cake na nomu iVola Tabu. Tara mada ga vei keda na noda lesoni. Aleluya. Tara cake mada ga na nomu iVola Tabu. Vakila na draki vakalomalagi. Lako tiko na sokalou qai vakananumi au lesu na Kalou. Vica na yabaki sa oti, dua neitou vanua ni gunubia na veitavioka oqo. Gunubia, kana tavako, butabutako. Au qai dabe tiko ke, sa vakasukai au na Kalou me tukuna o koya vei au, qori na ka au rawa ni cakava. Au rawa ni kauti iko mai dua na tagede ni bula kei na dua tale na tagede ni bula tale i cake. Not a lot of people know your story. They wouldn't understand you. Era na sega ni kila na cava o sokalou tu kina vaqori, na cava o tagi tu kina vaqori. Mera kila wale ga na butobuto, na boi ca, na draki ca ni bula tu mai kina. Qai sikova yani o Jiova na boi ca ya, qai vueti iko cake. Qai vakaisulutaki iko, qai vakatamatataki iko. Qai cavuta o koya, qori na noqu, na noqu, na noqu ka talei. Roma wase 8 tikina e 14. Roma wase 8 tikina e 14. Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo Tabu ni Kalou, era sa yaco mera luve ni Kalou. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, o ira ga. E so ga sa tiko oqo, sa makataki tiko. Lololo vei koya tiko e yasamu. O ira ga, sega ni kece ga. O ira ga, sega ni dua na title, sega ni dua na itutu. O ira ga sa liutaki ira. Liu, liu, e liu, e liu, e liu, e liu. Liutaki ira na Yalo Tabu. Sa ra vakatokai. Kena vakaperitania vaqo. For as many as are led by the Spirit of God, these are called the sons of God. O lomalagi sa kilai ira tiko na nona. Da rawa ni veiraiyaki, da kila qo nauka, qo talatala ka. Da rawa ni veikilai, ia o lomalagi e kilai ira tiko na nona. Tavi koya tiko e yasamu, koya qo sa kilai oti tiko mai cake. High five mada ga vei koya tiko e yasamu, koya ga e liutaki koya na Yalo ni Kalou. Toro so mada ga na nomu dabedabe, vinaka vakalevu matasere. Sega ni balavu na noqu veiwasei. Volavola tiko o Paula vei iratou na kai Roma. Na gauna au sa rogoca kina ni sa, me meu vakaitavi ke, au rogoca vakamatata na domo ni Yalo Tabu ni kaya, qo na nomu tiki ni Vola Tabu, lai vunautaka. Sa dua na ka vakaloloma ni da saga me da vakamacala vakatamata, vakatamata na ka e kaya na Kalou. Sa dua na ka vakasisila ni da saga me da guta ga na Kalou ena noda kaukauwa vakatamata. E dodonu me vakasaqarai, e dodonu me namaki, e dodonu me tagicaki, e dodonu me mositi na Kalou. A tiko na mataka nikua se bogi buto. Sa kaya vei au noqu papa. Era gauna oti qo, what happened? He said he woke up and he heard you crying. Koya ga Liutaki koya na Yalo Tabu ni Kalou. Sa vakatokai, tavika tiko e yasamu. O koya ga e liutaki. Sega ni koya ga e dara dua na isulu se vakatokai me talatala se qase, o koya ga. O koya ga e dua na separation sa yaco. Soqosoqo lotu, there's a separation that has happened. Sa wasewasea na nona na Kalou. Na Kalou e kilai ira tiko na sa nona. Ira kece era kaciva na yaca oqo me ra vakanadakuya na ivalavala ca. Sa lako tiko na vola lesoni sa qai vosa tale vei au na Turaga. Tukuna o koya, kevaka sa sega ni liutaki iko ga na noqu Yalo Tabu, sa na liumuritaki iko na nomu gagadre ca ni tovo vakayago. Lolovika tiko e yasamu. Qarauna vinaka na tovo ca ni gagadre ca vakayago, na ka o vakaraica, na ka o vakarogoca, na sere o danisitaka, na vosa o cavuta, vaka emeni mada ga i cake. Au raica ni so via kaila tiko. Kaila mada vei Jisu, kaila, kaila, kaila. Maciu wase 3. Volavola tu mada ga qai lai vakavilika. Tikina 16, 17. Talanoa kei Jisu na gauna lai papitaiso kina. Kalili, Joritani. Sa yavu tu o Joni. Qai vakabesebese o Joni me kaya, o yau meu kua ni papitaisotaki iko. Sa li yaco o Joni ni o koya na Luve ni Kalou sa. Rogoca, rogoca, au via vakamacalataka na dina qo, baleta levu na gauna sega ni dau toboka. Now John was coming to the Galilean Jordan to be baptized. Jesus to be baptized by John. John forbidded it. E tukuna vua o Jisu, awa, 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 Joni. Toso tani mada vaqo, au sega ni lako tiko mai qo baleti iko. Qo na neirau veiwekani o keirau. Raici ka tiko sa tukuna vei koya, vakatikitiki mada. Vakatikitiki mada kerekere. Io, o Joni sa parofisaitaki tiko mai me na lai tavaki Jisu. O koya me na lai caramaka na sala. Qai leqa vei koya ni sega ni kila o koya o taukei ni gaunisala sa taubale tiko yani qori. O koya na sala, na dina kei na bula. Raici ka tiko sa mo kerekere, kua ni vakatatao. Toso mada, toso vakatikitiki. Sa qai vakaio o Jisu me papitaiso. Rogoca. Rogoca qo, na qai semasemata vica na tiki ni Vola Tabu. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, na gauna sa papitaiso tiko kina o Jisu Karisito. Raici ka tiko sa mo Jisu papitaiso. Tukuna vaka, se bera papitaiso, iko mo lako i wai. O, vakasoso mada ga vei Jisu. E wa Katolika mai qo. Kauveilatai, Meri, Cuva. Sega ni vosa rawa tu o koya. Io. Niu sa mai kila na tabu ni tabulubuci. Au sa lade ga i wai vakatotolo, au papitaiso sara mai valeniveivesu. Au numu. Au se caka voli tu ga, au sa tarogi tamai e Kabusiqera, au kerekere. Vakanunu vei au mada, au sa kila ni koya na noqu iliuliu, na noqu boso, na noqu commander in chief, e lako vei au tale ga meu lako. Lolo vei kata ka soma, ni sa liu ga nomu iliuliu, iko tale ga lade, ko tale ni vakaberabera. Amen, mada ga i cake. Sa papitaiso oti o Jisu, qai lamata cake mai wai, kaya na vosa ni Kalou. Tadola lomalagi, cavuta vata kei au, open heaven. Tadola lomalagi. Kena karua sa qai basika mai na ruve me mai ro toka vua. Au via semata wale ga qo. Kevaka o lai vakawilika vakavinaka na Maciu wase 3. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, a sa qai raica. O cei raica? A sa qai raica. A raica ko Joni me raica, baleta qo na ivakatakilakila. Rogoca qo. Qo o Joni ga na luve i Ilisapeci. Qo o Meri, na tina i Jisu. Sa kunekune tiko o Meri. Sa vosa vei koya na agilosi. E dua tale ga e tiko mai sana ya, drau lai sota mada. Drau lai sota mada. Raici ka tiko sa, ni sa vakasucuma tiko vei iko na Kalou na ka. Qarauna na tamata o lai wasea kina. O, vaimeni mada ga. Vaimeni mada ga. Qarauna, qarauna, eso era dau vakalutuma na ka vakalou. Dre mada na qai ka tiko sa, not everyone is happy with what God is telling you. Qo rau mai veitavaki tu qo. O rau qo. Io, rau sa sota oti, o rau na tinadrau. Rau luvei ka sa, mai ko mo kila tiko na veisemati vakalou, a. O Ilisapeci na tinai Joni. Na wati Ilisapeci o Sakaraia. O Sakaraia qai veivakatitiqa vakalailai. Qai galu, raici ka tiko sema, qarauna vinaka cake ga mo galu tu. Ko ni cavuta dua na ka. Ni sega ni dua na ka e matata vei iko baleta na toso ni Yalo Tabu, tiko lo. Emeni mada ga i cake. Ena Same 46:10, mo dou tiko lo mada, mo dou kila niu sa Kalou. Lo, dre mada, dre mada na leqa tiko e yasamu. Na gusumu e rawa ni vakacalakataka na ka e via cakava na Kalou. Curu ga yani o Meri i loma tinai Jisu. Ena domo ni nona veikidavaki ga, sa vaqo o Ilisapeci, au vakila ni lade na gone e ketequ. I feel. Diamando do koshata. Tukuna o koya, at the voice of your greeting. Raici ka tiko e yasamu, na domo cava o baci. Hallelujah. Tukuna o koya, au vakila ni lade. Vaqo na vosa ni Kalou, at the voice of her greeting, the baby leaped in her stomach. A lade. Rogoca na ka e vosa ni Kalou. A qai vakasinaiti o Ilisapeci na Yalo Tabu ni Kalou. Tavi ka tiko e yasamu. Rogoca mada na domo donu. Rogoca mada na vosa donu. Vica ga na tikina tiko i ra. Sa vakarau lai cilivi tu o Joni. O ratou sa lako mai, o ratou na weka i Sakaraia. Sa galu tu o Sakaraia. O ratou sa mai tukuna, ei, qori me vakayaca ga vei nona ta. Ia na leqa e tiko, o ratou via veivakayacanitaki vakatamata. Ia o Sakaraia se lai tavaki Jisu, o Joni dodonu me veitavaki. Lolo vei ka yasamu, kua ni vakatamata na ka o cakava. Lakolako vakacalakataka na ka sa. Tukuna o koya, rau me rau veiyacani ga. Tukuna o Ilisapeci, me kua sara ga. O qai vosa tu yani qo e so na ka e sa vakayacana tiko mai na tamata me baleti iko. Lolo vei ka yasamu, au kua sara ga. Au rui taubese. Kua. Au via cavuta qo baleta ni they have not met. Jesus and John have not met. Sa qai lai tukuni vei Joni me lai waraki Jisu. Raica ka yasamu, sa dua na veiwaraki mosimosi. Rau se bera tu ni sota me rau qai lai veiwaraki. Biuta wale ga ni kena vica na kena tikina volta. Emeni mada ga i cake. Tu lako mada ga vua na Joni wase 1. Joni wase 1, tikina e 32. Joni wase 1. Aleluya. Joni wase 1, 32, 33. Au via vakamatatataka wale ga qo ni bera ni da toso. 32, 33. Kevaka o sa tiko i kea, vaka emeni mada ga mai cake. A vaqo tiko na malanivosa au cavuta. O Joni vata kei Jisu, rau se bera ni sota. Rau sota ga na dui tinadrau. E dua sa ova tu, there's a miracle that is gonna happen to you today. E dua na cakacaka mana veivakurabuitaki ena cakava vei iko na Turaga. Rau se bera tiko ni sota. Sa qai cavuta o Joni ke, na gauna e volavola kina o Maciu, na raitaka tiko o koya na ka e kaya o Joni. Sa qai cavuta o Joni na ka e tukuna vua na Kalou. Rogoca vinaka. Tikina e 32. A sa tukuna ko Joni, ka kaya, au a raica na Yalo Tabu ni sa lako mai lomalagi me vaka na ruve, sa mai toka vua. Rogoca na 33, raica ka sobu, raica sobu nomu iVola Tabu. Raica sobu, raica sobu. Ia kau a sega ni kilai koya e liu. Raica mai. Qo mai wawa tu o Joni, o koya e sega ni kila o cei o koya. Koya e sega ni kila. Raici ka tiko e yasamu. Rawa ni o lotu tiko, o sega tiko ni kilai koya. O tukuna vua, iko gadreva na Yalo Tabu mo drau veikilai vata kei koya. Tukuna o Joni, niu a sega ni kilai koya e liu, ia ko koya sa talai au mai meu mai papitaisotaki ena wai, sa kaya vei au, o koya ga o sa raica ni sa lako sobu mai kina na Yalo Tabu, oqori na Luve ni Kalou. Raici mai. Tukuna o Jone, o koya qo au sega ni kilai koya. Ia sikinala, the one that the Holy Spirit descends on, qori na Luve ni Kalou. Na ivakatakilakila ni Luve ni Kalou, na ivakataotioti ni gauna oqo. Tavika tiko sa me koya ga sa liutaki koya na Yalo Tabu ni Kalou. Maciu wase 3 tikina e 17, sega ni balavu na noqu veiwasei ni mataka edai. Tolu na ka e yaco. Cavuta vata kei au, tadola lomalagi. Kena karua, basika mai na ruve. Vakatakilakila ni Yalo Tabu vei Joni ni ya na Luve ni Kalou. Kena katolu, tikina 17, wase 3. A sa qai rogo mai e dua na domo mai lomalagi, sega ni mai va na Facebook. Mai loma, raici ka Joni, na domo mai lomalagi o gadreva. Domo mai lomalagi. Lulu sa domo mai vei o baci. Rogoca wavoki tiko qori. Domo mai lomalagi. Rogoca na kena vavalagi vaqo. This is my beloved son, whom I am well pleased with. Rogoca, rogoca na ka e talei kina vei au. Na gauna e sucu mai kina o Jisu vakayago, tamana o tinana vakayago, o Meri kei Josefa. Na gauna ga e cavu kalawa kina o koya me talairawarawa. Vaqo na Kalou, that's mine, do not touch. If you touch him, you gonna me. Kua ni tara qori, that's my property now. Rogoca, rogoca. O veivakaceuta mada ga vale na Maciu wase 3. Tavika tu samu. Vadre vinaka na nomu seat belt. Kevaka o raica na gauna lai papitaiso kina o Jisu Karisito. E galu na iVola Tabu ni ratou a veitokoni na tisaipeli. E galu na iVola Tabu ni a lako yani o tamana kei tinana. Qo e dua na itukutuku e loma ni diliwa vei keda. Na veika kece o vakaio kina mo cavu kalawa vakayalo, era na tekivu yawaki iko mai. Lulu veika tabu, era na tekivu yawa mai. E sega ni ca, e vinaka vei iko. Baleta ni sa via tawasei iko tani mai na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna oqo, the separation is happening. Sa tawasei keda tiko na Turaga. Lulu veika tiko e Samoa. Kua ni lewe ni lotu wale ga. Kua ni lewe ni zone wale ga. Kua ni o mai vakaneketai kote wale tu ga. E sega ni kilai mai lomalagi e dua na zone, se dua na cell, se dua na, e kilai ga mai. O ira ga liutaki ira na Yalo Tabu ni Kalou. I love that scripture. 3:17 of Matthew. This is my beloved, mine, whom I am well pleased with. Qo na 400 na yabaki, galu vakadua tu na parofita, e yacana tiko na Dark Ages. Malakai kei na Maciu, e galu vakadua tu na Kalou. Qai mai rogo tale na voqa ni domo oqo. Na ivakatakilakila ni Luve ni Kalou. Ni matata tiko vei koya na domo ni Kalou. Lulu mada veika tiko e Samoa. Au vakila ni dua na ka e. Maciu wase 4, tikina e 1. Oti ga na ka e cavuta mai na Kalou mai lomalagi. Cavuta vata kei au, Father's affirmation. A veivakataudeitaki na Kalou vei Jisu, qori o yau. Qori na noqu iyau. Kua ni tarai koya. Tarai koya, daru na sota. Amen mada ga i cake. Maciu wase 4 tikina e 1. E yabe tu mai e dua. Kevaka o Luve ni Kalou, vukica. Raici ka tiko Samoa, oti ga na affirmation, muria tale mai na defamation. Oti ga na vakadeitaki na yalomu, muria tale tu mai na vosa ni veivakacacani, na vosa ni veikati, na vosa ni veilaroi. Raici ka tiko Samoa, sa vakadeitaki iko ga na imatai ni domo mai lomalagi. Sa lutu oti mai lomalagi ya. That's mine. Basika tu yani o koya na gone ya. O Setani na yacana. Rogoca, rogoca na vosa ni Kalou. And Jesus was led by the Spirit. Rogoci au vakavinaka. Na vanua oqo e sa mai tawase kina na rua na mataqali tamata. E so era temaki tu ga baleta na nona gagadre ca. Ia e so ni liutaki ira na Yalo Tabu, e sega ni rawai ira na nodra gagadre ca. Dre mada na liga i katuba yasamu. E so ga na tiko ga i loma qo. Ni a vavalagi kina na sere ni vakavinavinaka, o lade. Cariba ga dua na soqo dua na vanua ya, o lade. Lululu vei keda mo ladelade tiko me yaco i vei. Kaila, kaila mada vei tiko. Tavidi ga i ke. Haleluya i ke. Tavidi tale mai varu. Raici ka tiko sa tauri iko vakamalua. O sa qase tiko mai. Sa vesu tiko mai na drau ni ulumu. Emeni mada ga i cake. O ira ga liutaki ira na Yalo Tabu ni Kalou, sa ra vakatokai me ra luve ni Kalou. Vakadobula. Iko dabe tiko nikua. Lululu vei keda tiko sa me duatani ni o luve ni Kalou. Kila ni o luve ni Kalou. O koya e sega ni tekivu na vanua o sucu mai kina, se na vanua o susu mai kina. Se sa biuti iko o watimu, se sa mate o watimu. Koya e sega ni tekivu i kea. Rogoci au, rogoci au. Ni o luve ni Kalou, o koya e tekivu na vanua e dabe tu kina na luve ni tamata. Raica ka tiko sa me iko sega ni tekivu mai loma ni kete. Sega ni tekivu mai na veibiu qori. Sega ni tekivu mai na veivosa cata qori. Gutuwa tu ga mai. Promote taki iko vakadua koya. You're my son, sit here, sit. Raica ka tiko sa, koya tale qai veisurova sobu tiko so na veitalanoa makawa. Emeni mada ga mai cake. Raica ka tiko sa, luve ni Kalou me. Lako mai o Setani qai cavuta koya na vosa ya, kevaka o luve ni Kalou, vukica na. Sa question taki tiko na sonship. Sa tarogi tiko, vakacava tiko, iko luve ni Kalou dina? Siga Tabu o rairai vakaluve ni Kalou, siga Moniti vaka o luve ni, luve ni, luve ni, haleluya. Ni lomaocaoca complain, na luve ni Kalou e sega ni dau complain. E sega ni dau vosa kudrukudru. So ni receive taka na blessing, a malaude. Ni tukuni me caka na soli, e vaka na mata ni kaila mada vei Jisu. This is a prophetic word. The separation has happened. Tawase sa yaco. Keda qai tiko oqo, sa da tu ena rua ni tai. E so sa ra lutu tu na veitemaki vakayago. Ra sa sega ni qai lawai ira rawa kei na gagadre ca ni tovo vakayago. E so era sega ni qai, era yabe tu vakadei na mate. Se mani vakacava na levu ni ka e lako mai sana qo, ni liutaki iko tu na Yalo Tabu, ni o luve ni Kalou. Se mani vakacava na levu ni vosa. Vica na tiki ni Vola Tabu qo na qai cava. Lulu vei keda, kua ni moce. Au raica na vuravura vakayalo. Ni so ke sasagataka tiko so na ka vakailavo, maybe it's a loan. It's gonna unlock in Jesus' name. So na ka vakailavo sasagataka tiko. Au raica tiko e vica na vuvale ra tiko, era sega tu ni veisorosorovi rawa. Dau veicati tu. Nikua na kena siga, luve ni Kalou e sega ni dau gaga tu na yalona. Vaemeni mada ga i cake. Rua tale na tiki ni Vola Tabu tou na qai cava. Vaemeni mada ga. Aleluya. Tiki ni Vola Tabu rogo levu. John chapter number 3, verse number 16. Keu cavuta yani qo e matata. For God so that he, that whosoever shall not but have. Iko kila tiko na bibi ni tiki ni Vola Tabu ya sa. Raici mai vakavinaka. Jisu sa mai mate baleti vuravura, koya na sega ni lesuvi vuravura. Ena lesuva mai na nona soqosoqo lotu. Kua ni vakavuravura. He died for the world, but he's not coming back for the world. He's coming back for the church. Kila tiko na kena duidui. E dua ga na Luve ni Kalou, mate baleti vuravura, vei koya, in the world, done and dusted. Lesu tale mai o koya baleta na soqosoqo lotu. Lulu vei keda, sema tiko mai, sema tiko mai. Dua na veitalanoa lako tu mai Sisaria Filipai. Maciu wase 16, tikina e 24, 23, 24. Cavuta o Jisu na vosa oqo, koya sa via muri au, me kakua ni muria na cola nona ka. Tavika tu na lomamu rawa ni vakaleqai iko. Amen, meda qai cake. Lululu vei keda tiko sa mo dili mada ga vata kei au. Tovolea mo kua ni kakase na macawa oqo. Tukuna vua. Tovolea mo kua ni yalo ca mada ga na macawa oqo. Maroroya na gusumu, maroroya na yalomu. Me vakatakilai tiko ni o luve ni Kalou. Ni dou sa kakase ga vinaka me lose e dua na memudou tanoa. Dou gunu yaqona. Baleta qori na talanoa sara i bati ni tanoa. Kaila mada vei Jisu. Sega ni qai tarovi keda rawa. Qai dua ga e leqa vaqo. Luluve sa mai, iko na luve ni Kalou, sega ni luve ni. O, vaya mai ni, vaya mai ni. Vaya mai ni mada ga na matasere. Rua na tikina Volatabu mada na Mulede. I feel a breeze here. Vakila tiko e dua na ka sa tadola tiko na season qo. Ena lululu mada ga vei keda, receive taka mada ga qo nomu season. E vica era tiko era struggle tiko vakalevu. Na vosataki, na vosa beci. Bibi tiko na lomamu na gauna sara ga au vosa tiko yani kina qo. Ka qo biuta vei na Turaga. Luve ni Kalou, sereka mada qori, sereka luve ni Kalou. Luve ni Kalou, sega ni dau vesuka vakabalavu na veitalanoa e sega ni lako mai vua na Kalou. Dre, dre na ligana, dre na ligana, sereka, sereka vakatotolo. Sereka vakatotolo, kua ni qai dre. Roma wase 8. Tikina e 19. Au na cava i ke? Ina vale. Jisu. Thank you, Holy Ghost. I sense angels here. Au vakila na agilosi ni ra sa toso na loma ni vanua. Angels are here. Au vakila na agilosi ni ra sa tiko na loma ni vanua oqo. E so vei keda dau moce, dau raica tiko na mate, au raica tiko na tadra tiko na mate. There are angels being sent to your address. Me disconnect-taki na spirit of death and dreaming of the dead. E dua na mosi ni kete, there are fibroids. Vakadua tiko ga mosimosi tiko na kete. But I saw angels being sent to him. Na diamando ko varande de ke shetadavaha. Tikina e 19. Ke sa tiko ya, vaya mini mada ga mai cake. Kena vavalagi. Creation waits in eager expectation for the sons of God to be revealed. Raici au mai, vuvale. O vuravura taucoko sa waraka tu me ra vakaraitaki o ira na luve ni Kalou. Lululu vei keda ko sa, o vuravura e waraki iko. Kua ni vakavuravura tiko, ni o vuravura e waraki iko. O vuravura e sega ni qai waraka tale e dua na concert, se dua tale na kalavata, se dua tale na kanavata. O vuravura e waraka tiko o ira na luve ni Kalou me ra basika. Kevaka e sega ni matata tiko vei iko ni ko na luve ni Kalou, ia e dua na teveli cala o kana tiko mai kina. Qo na itakele ni nodatou lesoni nikua. Listen, this is a challenge for us now. O vuravura e sega ni veitavaki ga vata kei vuravura. O vuravura sa waraka tiko e dua e tiko i loma qo. Me basika yani, me rawa ni vakaraitaka qo na luve ni Kalou. Lululu vei keda, the world is waiting for you. Tucake mada ga vata kei au na mataka edai. Tucake vata kei au. Tou na vakarau cakava dua na ka. Tucake mada ga vata kei au. Dua tiko qori e yasamu. Koya dabe tiko qori, sega ni vakacalaka na nona dabe tiko qori. Tara mada ga na ligana, drau veimasulaki mada. Tara, masulaki koya. Sereka vei koya, sereka vei koya. Tara, da veimasulaki mada na mataka edai. Pray for that person. Tiamando do kosha tala da da ba. Tede vato korande de de de. Sereka. Sereka na veimasulaki. There is power flowing in this place. Sereka. Sereka va. Sereka. I feel the glory of God. Sereka. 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 Nau qase. Drau tiko vakaveiwatini. Sereka. Au vakila e dua na cagi ni sa tekivu me liwa. Tari ama mama dire la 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 dire ba ba ba. Sereka mada nomu dui vosavosa. Da vosa mada na Yalo Tabu na mataka edai. Tia ba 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 ba, ti de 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 de, de la ra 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 ra. Loro ma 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 ma. E so na gone dau qito tiko qo. Valagi sa tadola. Tara ma ma ma, di de de de, da ra ra ra. Tara ma ma ma. Release your tongues. Release your tongues. Ka ma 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 ma, di de de de, da ra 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 ra. De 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 de. E so vei keda sa na vakila ni sa yavavala, o na via tagi, o na via dolava na yalomu vua na Turaga. I feel an anointing. Au sa raica na veilumuti ni sa lutu tu i sana qo. There's an anointing that is falling. An anointing of breakthrough. I feel power here. I just feel power here. Matasere, are you ready? I feel power here. But I feel power here. Vakila na draki. Vakanamata tiko mada ga na yaloda vua na Turaga. I looked in the spirit and I saw Stawati. I saw her traveling in the spirit. That lady right to the corner, I saw there's a cloud. Right to the corner. I just saw fire. Fire is about to fall. These people, I just saw fire on the choir, on the choir, on the choir. Fire. I just saw fire. Keda sa na vakila ni sa veisau, sa vaka e katakata na loma ni vanua. That's the fire of the Holy Ghost. E dua e momosi tiko mai na boto ni yavamu, oti ga sa na vakarau taluva. Da release-taka mada ga na noda dui vosavosa na mataka edai. Release-taka, release-taka. Sing in the spirit. Release-taka. Sereka, sereka. Sereka. Soqosoqo lotu, sereka. Dola tu ga na yalomu. Sa vaqeti tiko ga na Yalo Tabu. Dola tu na altar qo. Dola tu. Flow. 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 Laiva me drodro. Laiva me drodro. Lako tu ga na sere. Mo ni qai vakalaiva na gauna qo. Siro mai. Ke o kila ni vosa vei iko na Kalou. Siro mai. Siro mai, siro mai, siro mai, siro mai, siro mai. Mai. Mai vei Jisu, mai. Mai, cici mai. Mai, mai, kua ni vakalaiva, mai. dua tu ga na sere. Au raica na bukawaqa ni lutu i ra qo. Qo na veivakauqeti. Kua ni lokuyara. Sa yavalati na wai. Biuta na vanua o tu cake tu kina qori. Laga tale tiko na italetale ni sere qo. Cauravou, marama, goneyalewa, turaga. Laga tiko na italetale ni sere qo. Ciqoma mai vei Jisu. I heard there are people here. You are struggling. Yes, yes. Demonic spirits are gonna leave this place. Some have been having sexual dreams at night. I'm just gonna count to 10. Demons are gonna be set free in this place. Sa tekivu me yaco, sa tekivu me yaco. Dolava tiko mada ga na yalomu, dolava, dolava. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Dou sa mosi balavu tiko na ulumu, sa dede na mosi ni kete balavu. Tamaqu, ena kaukaua mana ni yaca i Jisu Karisito. Sa kaciva vakadua nikua na bukawaqa veisebai Jiova. What is it? Command every demonic spirits to leave this place. Au na wilika vakatini na tekivu boi ira mai na nomu qavokavoka. O na tekivu lomalomaca mai na vanua tu cake tu kina qori. Varau. Varau, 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 varau. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. Come, leave. Leave now. Leave, leave, leave. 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 Come out. Leave. Leave. Spirit of death and hell, spirit of suicide. Come out. Leave this place right now. Kebarando ko shatarabahate. Yes, sir. Leave that body now. Cancel the spirit of death and hell now. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Jesus' name. Come out. Jesus' name. We're about to end this morning because of time. Da tucake tu mada ga, tou sega ni disturb taka na ka e cakava tiko na Yalo Tabu. Da tucake tu mada ga vaqo. Sega ni disturb taka na ka e cakava na Yalo Tabu. Kevaka o tiko ke se bera ni commit taka nomu bula vua na Turaga. Se bera ni commit taka nomu bula vua na Turaga, you have backslidden away from the Lord. Ni wili ga vakatini. Lava cake mada ga na ligamu. Sega ni matata tu na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Lave mada ga na ligamu. Ni wili ga vakatini, lave cake sara na ligamu i cake. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. Vanua ga tu cake tu kina qori. Lave mada ga na ligada vei Jisu. Vakamurimuri mada ga na qaqa ni masu qo, Turaga Jisu. Vosoti au, vosota na noqu malumalumu. Au vakatusa niu tamata bula druka. Au vakaio vei kemuni. Ni mai noqu Turaga. Ni mai noqu iVakabula. Lako tiko mada ga dua na sere ni sokalou mai vei iratou na. Jisu, e noqu. Jisu, me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali. Da sokalou mada ga ni bera ni da cava na ka vei da na mataka edaidai. Da sokalou mada ga. Da vakasuka tale vua na Kalou na lagilagi, na cecere na mataka edaidai. Da sokalou mada. Da sokalou. Jisu, me noqu, sotavi au, sotavi au niu Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai. Na ka o rawa ni cakava ga o kemuni. Keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni. Kalou yalovinaka, Kalou yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. We honor your name in this place. Mata ni katuba ni dolava nikua, na sega ni dua na tamata ena sogota rawa vakadua. Keimami tu nikua, vinaka vakalevu na tukuni yalo vovou ena loma ni season qo. Vinaka vakalevu na tauvimate kece ga e sa ra bula vakadua. Keimami sa cava nikua, keimami na qarauna. Ni keimami vakasuka vei kemuni na vakavinavinaka. Nomuni vakacegu ena sobuti ira na nomuni tamata ena siga nikua, na siga tale ga sa bera mai. Mo ni laveti na Kalou. Vosa vinakataki tiko na Kalou, sega ni dua tale na yaca keimami cuva kina, keimami masu kina. Yaca i Jisu duadua ga yaca me neimami iVakabula dina duadua ga. Lululu mada ga vei koya tiko e yasamu. Tukuna ga vei koya. Ke se bera ni dua tiko nomu zone, kerekere, sema sara vakatotolo vua na dua na zone. A soko tiko vei keda na soqoni ena mataka edai. Siga Tabu tale na macawa mai qo, vinaka vakalevu matasere. Yalo Tabu ni Kalou.